Tan. Oh, Tan. Sutan Panandean. Yo. Molah kito pai mamanciang dulu, ah. Jadi, kama kito manciang? Ah, kito manciang di Plasma 3 tu, ha. Jadilah kalau gitu. Sutan Panandean, kamari sabanta. Onde, ado apo, Puti? Bayia utang nan kapatang tu, ah. Alun bayia yo lai, lah lamo. Eh, batananglah, Puti. Bara utang Sutan Panandean tu sado, eh? 20.000 nyo, Mak. Oh, 20.000. Ah, Tan. Bara pitih ko, Tan? Pitih ambo sakiko nyo, Mak. Bara sado yo, dietong dulu, bara kurang ambo mambayia beko. Adonyo 12.000 nyo, Mak. Kalau 12.000, berarti kurangnyo 8.000, Mak. Ah, Puti, iko pitih Sutan Panandean. Utangnyo 20.000, ado pitihnyo hanyo 12.000. Berarti kurangnyo 8.000 lai. Jadi, Amak manambah 8.000. Iko kekurangan pitih Sutan Panandean. Hah? Iko 2.000 ko nyo, Mak. Malah cukuik. Ah, danga dulu, Puti. Cubo ambiak kalkulator Puti tu. Etong elok-elok. Iko bara ko, Puti? 2.000. Ah, iko 2.000. Iko bara? 2.000. 2.000 tambah 2.000 bara? 4.000. Ah, cubo baliakan baliak. Iko bara? 2.000. 4.000 tambah 2.000 bara? 6.000. Nan iko bara? 2.000 lah baliak. 6.000 tambah 2.000 bara jumlah e? 8.000. Jadi, utang Sutan Panandean 20.000. Pitihnyo ado 12.000. Jadi, ambo tambah 8.000 lai, pas 20.000. Lah, nan kini ko, kami nak pai mamanciang, jan digaduah kami. Lah. Oh, iyo, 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 iyo. Kawin denai nan partamo. Mak! Den balaki jo bencong tuo. Oi, Mak. Mak! Mak! Eh, Puti, ado apo, Puti? Nan masalah kapatang tu, Mak. Nah, tu. Ambo etong-etong baliak. Pitih yang Mak agiah patang tu, yo, 14.000 nyo. Taruih? Utangnyo 20 ah. Jadi? Jadi kurangnyo masih 8.000. Ndak inyo doh, Mak. Baa tu caro lai? Ah, kalau tando itu, Puti, ambo maleh bacakak-cakak dek ko, Ti. Malu danga urang utang, utang. Ndak lo ambo nan bautang. Sutan Panandean yo bautang. Yo, Sutan ko Panandean cocok dek namo manandean urang itu ajo, eh. Ah, siko pitih 14.000 tu. Den agiah pitih 20.000. Iko 5.000 ko nyo, Mak. Eh, Puti ko, ha. Ambiak kalkulator Puti etong elok-elok mah. Ah, iko bara ko? 5.000. Nan iko bara? 5.000 juo. 5.000 tambah 5.000 jadi bara? 10.000. Pintar Puti mah. Cubo baliakan pitih ko baliak. Ko bara? 5.000. 10.000 tambah 5.000 jadi bara? 15. Nan iko bara? 5.000 pulo. Ah, jadi 15 tambah 5.000 jadi bara? 20, yo. Ah, jadi pas kan? Nan 14.000 tu agiahan ka Mak Sanjana baliak. Nan iko di kau. Lah, jan tu ti manuntuik, ambo ndak bacakak lai doh. Piciak daun sipiciak, kaduo daun jilatang. Nan binguang tagaliciak, nan cadiak pambayia utang. Asailah kanai kicuah macam tu.